Nkulunkulu makatsi ukukhumbulile usuke angafuni mthandazo wakho, angafuni mnikelo wakho. Usuke akuphatsele tintfo liso lakho lelingakaze latibona nengcondvo yakho lengakaze yakucabanga. Kuyenteka bantfu batsi hhayi ngikukhumbulile kani kumbe uhluphekile kulowo mzuzu ufuna kutsi umkhumbule wena. Kuyenteka umuntfu umbone catsatsa udibane naye, hhayi ngikukhumbulile kani kumbe ukhumbule kudla lakuva kumnandzi. Akabongwe emazulu latsi makakukhumbula awusali unjalo. Mangabe bewungenalutfo usala unelutfo. Makabongwe Nkulunkulu lotsi ngikukhumbulile. Sawubona yekhunjuliwe wemazulu. Ngicela kukuhlephulela sinkwa setfu selusuku encwadzini yaJeremiya sahluko 51 verse 50. Nine leniphunyulile enkembeni, hambani ningabe nisalibala. Khumbulani Simakadze niseveni lelikhashane, nicabange ngeJerusalema. Ngineliciniso mabakhutsatwa laba ngumphrofethi, labanye babo kumbe bese bafile, kepha bona kutsiwa baphunyulile enkembeni. Sekutsiwani kulomuntfu lophunyulile? Kutsiwa hamba ungabe usalibala, kungasabikho lokutakulibatisa. Hamba ungalibali. Utsi usahamba utsi khumbula Simakadze. Useseveni lelikhashane utsi ucabange ngeJerusalema. Lesive saNkulunkulu sikhunjulwa sikhunjutwa ngaye Nkulunkulu sisemajukujukwini emhlaba ekuthunjweni. Bebakhashane neJerusalema, likhaya lesinkhwa. Bebakhashane nendzawo yabo etintfweni tabo. Kepha kutsiwa noma bakhashane netintfo tabo, noma bakhashane nenhlalakahle yabo, noma basetawuhamba ngetinyawo libanga lelidze, kepha kutsiwa abatsi balihamba lelo banga bakhumbule Simakadze. Kuyenteka uphile imphilo yekutfunjwa ube khashane netintfo takho. Kuyenteka ube nelitsemba kutsi eyi lo mnyaka utawuphela ngibuyele endzaweni yami kepha utikhandze kwangazuthi bewukhwesha kakhulu endzaweni yakho yekuthula kumbe umtimba wakho udliwa kufa udliwa kugula lelo themba lekutsi utawubuyela esimeni semtimba wakho ubone ngathi liyashabalala Nawu umlayeto lota kuwe, khumbula Simakadze, khumbula umenti wakho, khumbula lobumbe ematsambo akho nemitsambo yakho, khumbula lobumbe tinyama takho. Umkhumbule noma ubona lokutsi uyati ngisekhashane nekuphila, mkhumbule. Mkhumbule noma ubone emaphupho akho kutsi uyati ngaze uthi akhashane emaphupho ami kufezeka mkhumbule. Mkhumbule noma ukhashane nekubamba timali lesolo uthandaza kutsi Nkosi ngifuna kutibamba letimali mkhumbule. Mkhumbule noma ubona kwangazuthi Loku bewusolo ukugadzile kwangatsi akuchamuki kute ngisho lifu lelingangesandla lelitsembisa kutsi kutawuvela masinyane mkhumbule Simakadze noma usesekhashane naleyontfo kepha ungamkhohlwa Simakadze mkhumbule ngoba naye uyakukhumbula. Amen.